Shilingi ya Kenya egendete gusigikania n'iki shilingi kinde ase kinse obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase kiciro cyito ebintu ebiyasoira ase kiciro cyito nabo bigo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjerere bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwemanya na gukwanera asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase kinse kiri cyisiko nakibagendete gukora obonjerere bwabo nabo igo nakibakwenana ebintu ko rukinse kiri cyisiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko rya Jumanne na Ijuma nguchakire kinse nyicyamambya imeya Ndizi TV ense yobonjoreria Abiyake gima omanchi omaria wigeta seni kia Ndizi TV ngoera libageri galia bene gukwarigania ase omorobere bwense iyo bonchereria munogocha asore kirarituko lya Jumanne chinsa inye chia bono mambia kolende ase omorobere igani gotokwemanyi amange nara yagendete gokorekana ase chichiro cheito nabo gotwarigereria esekta yo bonchereria na kiegendete gokina nara yachire mbinto kibiri byachire ebinya ase chichiro cheito kolende nigo tugukumanya soboime naki amagori ale nabo igonga ki bintu bigendete korwa asinse kiri cyisiko nabo igogocha asinse ya Kenya nabo igo ase ensemende nigo tugukumanya mbintu kibiri ensi ya Kenya egendete gutuma gucia ase kinse kiri cyisiko heritaria ne Frida Kerubo nabo gotonyora asinse mo chimitandao asense mo ya Facebook nabo gotonyora gwitira Ndizi TV News Digital nabo iga asense mo ya YouTube nabo gotonyora gwitira Ndizi TV News asense mo ya website na bakatanyara gwitira www.ndizitv.or.ke ibona bo mwancho murigereria ogosanga na inche ekerengereri kyago nabo gontumira ujumbe yagenge gwitira ase enambe yurega bwa screen yago elinde omanye ekero gwatalire ase chichiro nara yelio orocha agendete kokorekana chinga kitoroche nigo enseito ya Kenya agendete gwetuma asoko ene kibuna chibesa chenyere ko bachigo cha chinyinge kegima elinda ko ene kibuna uchumi yeito asinsitu ya Kenya yanyere ko bakegukina ase kerengo kigoromono kurinde ntoroche bado abonchoreria ase sector y'obosombi niko bagendete kwemurungani mono kubwatekana no gukina kwerigorira maguta nabo igoni go bosombi bwanyare ko abokonyara omuchando anene mono nigo bagendete kurigereria chinchira chinya naki ase sector yue era chigonchore kurinde mwanchi umurigereria ninchiko kumanya ningige kogera ligori ligari amaguta ligendete gukina kera lituko ningomanya sobwagare naki ekero ense yeito ya Kenya ekorusia mafuta kuro asichinse chiricheisiko merobeliki egochiyabekwa abandi babere bakwebolia samatuka mange ningige kogera ense ya Kenya ekorusia mafuta ase ayamo ningi batakuligeria chinse chirichinde lakini kolende oisa kwa ligereria ekerense ya Kenya asichinse mo chirichia Turkana banyateko bakuligeria ngambanya ko bakosokia mafuta nigo yabeto muchando monene ekiagera mbale wisaniki ekerengo keligeta keirigiuka asense ya Kenya ekegera kero kuligeri nibo bali korusi 300,000 shuka asense ya Kenya naboigo ekerota keire ochikoba a supplier which is chinse chiri chesiko nobwenete otware a maximum ya 600,000 liters echobwenete kwa rusi kiralituko korende asense ya Kenya mbachikonyara koba bakoikerani ekerenge ekyo nakige kogera bagendete korusia amafuta korwa ase chinse chiri chesiko nabange babere bakoibolia inse kichiri chibwate chigose chikonya mafuta aseli golirie inse kolende ninchiko komanya mwanche muri eto basagosika to basakonyegera erinde to sange naye ase omorobeli gabwense yobonjerire konete turaso ase echiro yeto ya daraja 2 erinde ngomanye naki amagori ale ase chinsemo chiri kolende ekero kuligereria ase nsemo yebiasi ni goli ase eguni premium eguni premium neguni elienene asoko gora ebiasi byabo ebiasi binigo sai ligolirire chiribusa tone shilingi 500 3500 wonye gotaite ebiasi eguni premium no boko binyora aseligolire ya 3500 ekero kogora ebiasi endo nere ili ya 10 kg sai yoko linyora gwetera ligoliria
450 chiminye ne 50 ekero tagete ebiasi 4 kg na kando kaliagake kaliga 4 kg na kwaku okagara ase chishiringi chimibere ne 50 anya igoko tagete omotoriro no ulio 2 kg sai ase echiro ya daraja 2 ni gokogorwa ase shiringi emyemo ne 20 tosa ase sector ya omena nimetumwa nchi muri yangu tumekora omena iskogari kurenda omena nere nigo yenekiri ukinase kerengo keigoro bunangendete gukumanya amagori kurwa ase echiro ya daraja 2 ekero konyora omena 2 kg Orabunigo bagupima 2 kg ekerengo ngeroroge kubwati 2 kg nebinde igebwatange ebirengo bine so ekero kugora 2 kg nigekorwa ase chishiringi chimibere emerongo 53 nabo igekerenge kikendege kubwatia nigo koyenyora ase chishiringi emyemo ne 50 nomo ekerenge kikende kya gatatu nigo koyenyora akona kamokebe kaliaga keke nigo kanyora ase chishiringi emerongo 52 nabo igasekerengo keri egekepi nigo kenyora ase chishiringi emerongo 4 kwende togoso ase ensemo ya matunda ndobwata matunda alia mororo ndobwata matunda amaroro ndobwate chi apo ndobwate aina cha matunda na aro niga goika ase chichiro chito na magori ekero kurigereria amatunda amororo ase eguniria 50 kg nigo bono iga ekorwa ase chiringi chiribwe sana nemo igonye gotaite guningi maya 50 kg onye kore omonchorere wa matunda osonye koganetie amatunda kobwate omoyega otageta matunda ase egunirie nene nabako yanyora ase chiringi chiribu isano nemo korende ase netie nene nabako yanyora ase chiringi chiribune aina matunda amororo torore ase ensemo ya maembe sai ase chichiro cheito ntwarore amaembe angere gwikirana ase chichiro cheito gekero konyora amaembe netienge nigo kanyora kurwa ase chiringi 800 iga maembe nagase nigo chakorwa chinsemo chiricha ukambani nabo igo endimu ndobwate ndimu nabo konyora ase netienene nabo konyora ase chishiringi chiribunye ndobwate litunda likorokunga apo nigekoretwa erikoretwa ase chiguni nigo konyora ase box ya monige kogoru ase chishiringi chiribunya na 500 nabo igo ebisandara box nabo kobinyora ase chishiringi chiribunya na 500 korende omwanchi omurigereria ase sector ya matunda nigo ndaitengo manyena ari yagendete kokoreka na ase sector iyo tetora so ase nsemo ye studio erinde tuemanye ningi kegendete kokoreka na ase chiro ite ya daraja 2 ase sector iyo ya matunda Prota mata Kwa majina ninaitwa Pamela Seme, mfanyabiashara wa daraja 2 kwa miaka mingi. Mimi ni muuzaji wa machungwa. Nimeuza kusidi miaka 20 tangu nianze hiyo biashara. Tulianzia soko yetu huko nje, lakini wakati tulichengewa hii market, tuliingia kwa market. Bila tulichengewa hii market, tuko na changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa, tulipoingia hapa ndani, watu wengi wanahusia huko nje, wanazingira soko ya daraja 2 yote. Sasa wanunuaji hawafikie hapa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Pili, hii soko yetu vile ilijengwa iko wazi sana. Mvua ikikuja inatupiga hata ukiangalia hapo chini tunakanyaga kwa maji, ni kama tuko kwa ziwa. Tunaomba serikali hii mpya imeingia ituangalilie mazingira yetu ndio tupate kufanya biashara mzuri. Bei ya machungwa saa hii iko juu sana, gunia inategemea na msimu. Machungwa yanatoka sehemu mbalimbali. Vile yanatoka sehemu mbalimbali, kila machungwa yanaingia na bei yake. Sasa hivi tuko na machungwa ile yanatoka Ukambani. Sasa hivi gunia imefika 6,000.
customers walikuwa kitambo, lakini saa hii wale wa kuuza nje wametusuia hata tupati customer. Tunakaa siku mzima bila kuuza tena, tunachota yote. Asa mwaleta ngoro kutoma sinyakundi. Kurwe sema ya Nyagisai. Iko na ikire masa wangina wakonia matunda na kumiri sana. Na roli ya maje ichire maiga. Na kumiri sana amma sakara amaje yani na kumiri na warolera mabera. Serikali ya chorwenya. Chali abangina bagaki. Egena waro kubakoruma bachali abana bakaleka none sukali baso anyomba ne sukali. Banyora libagali ligiya bakonirie amatunda abo ikera na aroriro bochabu bonge boichire yani mpaka na abarorera mabera amali ba okosinyugweta bake serikali simbarati asole konya bangina abo lakini tunabaoni batarachambiri yani tuachandekire ase tokoneria machoka gakietaya arati gakintu agochora munetaya itoto mureke bakase tole gaki tuachandekire anayo murayi itoto bwato orato bwato koboko gaki amacha tunyari murayi torore Opo ne bwa matunda na kibozi. Obiya kegima omwanchi omuriya bwegetaseni kia Ndizi TV chingaki ogendete gusangana nche imeyomorobere bwense yoboncherera chingaki togendete kwemanya amange ase echiro yetu ya daraja mbili kwende twanyere kwa tokorora ase sekta ya matunda naki amagori ali aschinseme echo nabo igo bali bakonia amatunda aschinsemo chiri nakibaganirie serikali ya kaunti ya Kisii egendete kubakonya linde gokinia ebirengo bya uchumi nabo igo oboncherere bwa matunda ase chinsemo chiri korende omwanchi omulieria na ikakwa tebia amagori yebiasi ase echiro yetu ya daraja mbili kero kwenda kugura ebiasi byago nabo kurigereria ligori omwanchi omulieria kero tubwate ebiasi omotorero nigo nagotebia omotorero 2 kg nigo okugurwa ase chishiringi 120 igo ekero kwimukiri echiro nere buya warigereria getaseni kia Ndizi TV otaraikagaria ase echiro kwa tuko kumanyia amagori na kiagendete koba ase echiro yeito nalio kero gwikire echiro tonyara koba gukurimiro gose onyare gustokana na kiamagori agendete gukina ase ekerengo kigoro mono kurinde omwanchi omurigereria buna nago tebiri ebiasi omotorero 2 kg nigo bikorwa ase chishiringi 120 ndobwate ebiasi bya 4 kg ndobwate ebiasi nabo igo bya 10 kg nabo igo nyogotagete egunierie nene nabo kwenyorera nabo bigotoka ase echireri yetu ya daraja mbili ase ekerengo gya 4 kg nigo kwenyorera ase chishiringi 250 nabo igo ase ndo ya 10 kg nigo kwenyorera ase chiminye na 50 ase egunierie nene ya premium nigo kobinyora ase chishiringi chiri busatu ne chimi isano igo omwanchi omurigereria ase sekta yebiasi babere bakwemurungani naki ebiasi byabo byabere bikogundera ase chiro kubwatekana no bwaga chiobobe ase nsemeli babere bagotwerwa nabo igo babere bakurwa amagani yabo nakibarabe bagokonyeka kurwa ase serikali bonega igo mwanchi muri endera gusangana nche nabo gututumira ujumbe yagenge gwetera ase nambe yorega bwese screen yago ototebi ayekero gutarere chireri ya daraja mbili nakyo korigereria ebirengo byo bochenukero kende bire nakyo korigereria mazingira sensemeli nakyo korigereria abonchereria bali bakoni ebintu gali nakibale amagori yechichiro nakyo chale igo mwanchi muri esangana nche ndomere ujumbe yagenge gwetera ase nambe yorega bwese screen yago nabo igo nabo gosoa ase chinsemo
chiche mitandao asensemo ya Facebook na bogoswagali Ndizi TV News Digital na boiga asensemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News igo manchi muri turaso asensemo ya kabere ye studio twimanye ningi kegendete gukorekana ase sector yebiasi na wengine wako kwa soko wanauza kuzi, wanashika hii mkebe wanarudisha alafu sasa wanapea customer. Maana unarudika na kazi. Sasa tunapata challenge kwa hujaona kazi. Nataka tunaomba sasa. Kisha ile dunia ile kwa ile ya kidamu. Ilikuwa na faida. Na watolewe kwa nje waletu hapa na wakataza kuweka kuuza bei moja. Wala sisi tunafanya hata wengine hizo. Naomba tukubaliwe. Ile haina faida. Tuchanganye kama kitu hapo. Weka miogo hapa. Kama hii hakuna mimi naomba serikali niandike hata kazi ya kuosha choo. Nataka mshahara naongeza. Sababu hapa naumia sana. Nafika wakati palipo na kisho wiki moja sina nakuwa sasa na stress, pressure inapanda. Sasa maneno gani? Haya, nakimbia kwa hospitali pale ndio kwa maji. Sababu ya pressure. Inapanda. Faida hakuna, thamani imekatika. Katika chama hakuna. Ile ndio maana naomba serikali. Bila kunalipwa na hizo naambia haraka. Hakuna kutupa. Changanya kila kitu. Hapo kuna barabara na hizo watengeneza mzuri tunanyeshewa ndani. Tunanyeshewa, tengeneza mzuri. Bibi yangu tunatoa na magari meleta viazi. Tunatoa mono. Tunatoa nalo. Na kule inasimama hapo. Tunaenda tunanunua kwa kuleta hapa. Transport na kuleta hapa ndani chini. Sio nje. Sasa tunaweka hapa. Kigima omwancho muriyeria ainaro agendete gukorekana ase echiriria daraja mbili ase sector yebiasi korende toraso ase sector inde nigongo kumanyibuna obochori mbwakorekana ase echiro ya daraja mbili ase chi sector emerongo ebere nainye chenyara kubachigochora abarai babo egati yabone sector yebiasi sector ya matunda na boige sector ya omena na boigo bagatiani gobene asogochaka emirimo yabo ase miaka 3 erebosio korende togotigana nayo nigo ensechi ya Kenya agendete gukora obutuki na kibago kinya ebirengo bya uchumi asenseiga na boigo ase sekteri yoborubi bwe chinsu korende kero obutuki bware gukorekana ase chinsemo chiya coast nigo kiombeke mokiare gukora obutuki gya Kenya Marine and Fisheries Research Institute nigo kie negative na sector ya yoborubi chinsu asense ya Kenya eisa gukora emirimo yabo boronge nabo igokurigereria chinsemo chiri achibwenete kuruba chinsu nigo baranyaro bagosokia chibilioni chimisato kero mwaka asense ya Kenya eyo era ene kinga nga chisekte chio anchibwenete kolendo anchibwenete kubekerwa emikakati anchibwenete kubekerwa emeroberi nabo igokwane kinga ankonyora bale echiro go chichinse chiche isiko tari ense ya Kenya yoka bakore ense ya Kenya baisogosoki
echirabuche nabo igo basinyu ase bakoira korende nseito ya Kenya negendete kwene kinga esekte yongo chire koligererigwa ase obwagare korengana no mokonyi bo mo director bw'ikyombekyo oyo manyikanite na Joseph Kamau niga enegetinga esekte yo eisakolendu buya eisakobekerwa ebintu biri bibwenerete anene mono ekero technology egendete go change eisako kinga bibionsi byabekero ekine kibesa baranyara kwa bakonyora kera omwaka chibilioni chimi isato korende ase chiro ito ya daraja mbili muna nagotebi mbachorete omochori yogo chigotenenera ase sekta ya Omena nabo igoko arenda asensemo yabo nigo banyere kwa bakwemurungani kubwatekana nebirengo birense ase chireyo boigo bemurungani ndinga abantu mbale balisiko ase chiro abagendeta konia nabo igo baoneli isiko ye chiro nabaro baoneli ime ye chiro kolenda asensemo yabo bali bakoneli aya isiko ye chiro mbali korusi gubango kolenda abayiga bakoneli ime ye chiro nabo igo mbali konyora customer chinyinge nigo bakorusi gwebango yekerengo keigoro boigo ase ebirengo byobochenu banyere kwa bakwe murunganinga ebirengo byobochenu nigo bire ase kerengo ginsemono kone nigo baganirie serikali ye county ya Kisii anene mono omugavana Paul Simbarati anyara kwa bakagotalera echireyu elinda eneki ekera ba mochorete aeneki ngangaki ase echireri ya daraja mbili ningi abwenete kokora elinda kwa enekinga abonchorere bonsi ngokora bale emirimo yabo asenchire bwenete nabo igasenchira erengaine igotiga turaso asensemo ya kabere studio tonyorere ayogendete kolekana ase esekteri ya Omena. Kwa jina naitwa Yumi Sawiti. Mimi ni bibi moja, niko na mtoto mmoja, nauza daga nimeanza kuuza kwa saizi ni 20 years kama niko Kisii. Nimezaliwa Bondo County, karibu na wakina Raila, kwa kina baba. Huko ndio nimezaliwa. Niliona biashara ya Omena ni nzuri kwa sababu sasa hivi hiyo ndio talent yangu yenye Mungu alinipa. Sasa hiyo Omena yangu hata kama naungua napata, najingangania najikakamua, hata yenye nimepata kidogo hiyo ndio yangu. Sasa Omena ndio nauza hapa kwa Kisii town, daraja mbili market. Tunauza pale juu kwa gorofa. Kitabu tulikuwa tunauza pale kwa kiwanja pale, tulikuwa tunanyeshewa kweli lakini Mungu alitujalia tukapewa nafasi. Wenye tulipewa nafasi tulikuwa tunaandika majina wenye wameuza hapa Kisii kwa mwaka mingi, tukapewa kitanda kwa kila mtu. Nashukuru hapo kwa kaunti ya Kisii. Kwa saizi tunatoka nje kwa sababu kule juu kutoka asubuhi hatuuzi. Watu nauza kidogo. Sasa tumeonea saizi kwa saizi tutoke nje ili tuuze hapa chini, tuangalie wateja wenye wameshindwa kupanda huko juu. Sasa shida yenye tunaona kwa saizi uchafu. Saa zingine unapata matoke kama hii, mtu anajua tuauza hapa, sasa hatujajua watu wa municipal kasi yao ni nini. Juu kuna wengine wanakuja, wanauza, hawajui kitu, hawajui sheria, hawajui yani ku-maintain hii thorough cleaning. Saa zingine mtu kwake venye kwa mchafu ameleta hapa kwa sokoni. Sasa this thing hii ni kazi ya municipal. Inafaa ambie mtu juu kitu inawekwa hapa kila saa kila mara kwa hii mwezi zote. Wanafagia wanaitupa hapa na hii ni soko. Hiyo ndio ambayo nimeona kitu mbaya yenye nimeona. Mimi ni mtu wa wholesale, nilianza na retail. Saa zingine unaishiwa mpaka unakaa mtu wa retail. Ukijaliwa unakaa mtu mwenye unachukua Omena unaleta ki wholesale. Tuko na bari mingi. Huko Bondo tunaenda, kuna bari inaitwa Usenge Beach, Nyaudenge Beach, Nyamonye Beach, Uhanya Beach. Kwa saizi kuna mali inaitwa Uyoma, inaitwa Luanda Beach, Bichilum Beach, Kamariga Beach. Huko Miuru Bay tunatembea, tunaenda mpaka Tanzania kule Msoma. Tunaenda pale Miuru Bay. Kuna beaches mingi inaitwa Senye. Kuna mali inaitwa Miuru Beach hapo town. Tukitoka pale kuna mali inaitwa Wigot huko. Tukitoka kule tunaenda sehemu za Sori. Tunatembea kwa mabari mingi. Tunaangalia penye Omedaga iko. Kuna wakati Tanzania inatoa Omena safi, tunakimbia kwenda pale Tanzania. Kuna wakati ukienda pale Uyoma bei yake iko mzuri, dagaa iko safi, tunatoroka tunaenda huko. Sasa sisi kazi yetu ni kutembea kwa mabarini kutafutia wateja Omena ile safi. Ni 300 shillings. Kulingana
pia na ukame. Unaweza kuja kama saizi nimekuja na dagaa 1000, hakuna mtu mwenye amenunua kulingana na ukame. Kuna njaa mingi, watoto wanaenda shule. Sasa wazazi pia wanaona watanunua mena, watasanya pesa kupeleka watoto shuleni. Sasa tuko na shida kwa saizi, mafuta imepanda. Sasa zingine utachukua hii dagaa na upika hata bila mafuta. Hata mimi mwenyewe nafanya hii biashara kwa mwaka mingi sana, lakini njaa bado iko. Sijatesheka, lakini nashukuru Mungu kwa ile nimepata. Sasa zingine utachukua hii dagaa hii blueband moja ndio naenda kupika bila mafuta. Nitafute unga lakini nipike hii dagaa hii kidogo, ndio nitakula na watoto. Wamezoea hii maisha. Sasa naomba watu ambao wako juu wasitunyanyasa sana, tukikaa hapa chini kama sisi ndio tunaumia, tunasikia njaa. Nilipigia watu kura mpaka nang'ang'ania kwa mtu mwenye hata anijui. Hakuna mwenye ananijui. Hakuna mwenye ananijua, lakini unaweza ng'ang'ania mtu mpaka mnapigana, mnafanya nini na huyo mtu atapiga amepata. Nasema jamani, sasa huyu mtu nimepigia kura, shida ni nini? Raha ni nini? Hiyo ndio kitu ambayo najua naweza ongelea. Ongee juu ya choo, tumeshukuru kwa gorofa, lakini tuanyeshewa hata kama ni huko, lakini ni afadhali kuliko pale. Tunaomba gavana wetu Simba Netaya, tulikupigia kura, tukajua kama wewe ni mtu kijana, utaangalia visuka daraja, uje daraja kama siku ya leo, siku ya soko. Hii uchafu undolewe, upande juu mpaka gorofani. Hiyo ndio kazi yako, tulikupigia kura. Naomba uje, hatuna choo. Tunalipa mara 100. Tunalipa choo mara 100, yani unalipa lakini hamna maji, mara choo imeblock. Sasa hata ukiuza hii dagaa ukienda choo lazima uoshe mkono. Njoo daraja, njoo uangalie choo. Hamna maji, hatuna kila kitu. Kaangalie hii uchafu na kuongelea gavana wetu, njoo daraja 2 twakutaka. Uje hapa daraja 2 ukapande juu ya gorofa, ukatambee kwa masoko, siku ya soko ndio uje daraja 2. Ubiyake kima umwanchi umurigeria aina aragendete gukorekana ase sekta yomena ase bagendete kugania obokonyi ase barorire babwate oburemerwa imechiro ya daraja 2 kurinde ekereto kurigereria ensi yetu ya Kenya ne bintu biri tugutumika kira rituko buna esabuni, esukari, omochere na bintu binde biri gutumika nyumba nigo ensi yetu ya Kenya ya orokiringa nigo konyara ko bakego export ebintu ebinge gochia ase ensi ya Uganda. Korende bonoiga ase enseri ya United States nigo yaorokiri gutumika ebintu bya Kenya ase kerengo kigoro abuyetaniri enseri ya Uganda. Korengana no robot nigo rokorokinga ense ya US nigegendete ko ire bintu koro sensi ya Kenya biri bikoroseri wa sensi ya Kenya ase kerengo kemerongo ene na isano na ibere igoro yemia ekerobanya reko bakorosi chishilingi emerongo 3 na isano na isato isano na isato billion ase umwaka enusi gosekuru mutinyo mutangani goika umutinyo 5 na limo igobono ase ensecho ya Kenya ni gotokwena na ebinte binge gochia chinsemo chirichia United States korende ase kampuni yokorosia machani ya KTDA ni goyoro kiringa nero etangaine ase ensecho ya Kenya ase bintu biribikorwa sense ya Kenya gochinse chinde cheisco ige kampuni ya KTDA nere tangani etangaine ase okwene kingango export yere gochia chinse chiri cheisco ase banyare ko bagoteba nigo barosiri chibesa chinyinge kubwate kananga kampuni ye yugose abalimi ya sense ya Kenya nigo bale small scale nigo bakore mase kirengege ke korende lakini ya oro kiringa ase chinsemo chiri cha UK na boigo Europe na boigo London nigo etanga ina soko ene kibuna abanyere ko bakugura amajani korwa sense ya Kenya korende chingaki chinse chiri chinde gose ase bengi ya Central Bank of Kenya egendete komenta chinguru $1 nigo yene kiringa yanyere ko bage komenta ase chibesiri ensecho ya Kenya ko ekonyora asiko bwatekana na biri bagosokia gochi chinse chiri cheisco konde omwako yo iganigo $1 yanyere ko bage komenta chinguru ase bono iga ense ya Kenya yanyere ko bakego kinia obonchoreria ase kerengo ya 15 na ibere igoro yemia ase banyere ko bakoleta 666.7 billion igo omwancho morigereria ensecho ya
Kenya negendete gwituma asoko ene kibuna ngukiniere uchumi yetu ya Kenya asoko nia ebintu kora sense yetu ya Kenya ochichinse chiri cheisiko igo mancho muri egendera gusangana nje ontebie ngakioroche uchumi ya Kenya egendete gukoira anene monekere toroche amagori ebintu agendete kuimoka asekerengo keiguru ekere tokorigererio botukinigo bogendete gotorokinga Kenya negendete korosia chibesi nyingi lakini rende asensemo yebintu ningi ekogere ebintu bitaraira nansi kono togotigana nayo togenda sensemo iri ya Mombasa nigo kampuni yo korosia sukari yo imanyikana tebuna Kwale International Sugar Company Limited Kiskol nigo nyarako bagigo soera serikali babwate okumina na gwe serikali ya serikali ya imugeti obore mu bwabo obubwechieka chiribu 15 asebare ko babagwe simeka MSC rinde ko ene kibuna kampuni yongorosiere esukari kurende ogochika nigo kwaruete asichinsemo chichia Mombasa no mona chieki na Olga Sewe oyorete amatuko 50 nomo rinde banyara ko bagokwana ne serikali nga banyara ko babakwiranirwa obole mubu rinde bagenderere ne kampuni eyo kono mwanchi muri atogotikana nayo nigo togosoa asechiro yeto tokomanyi asensemo yesukari ligo lina kirire ekero kugora esukari ya 50 kg nigo kugora asechishiringi chiribu isano nemo nechimi isano nemo kero kugora esukari ya 25 kg nigo koyigora asechishiringi chiribu sato nechiminya igo esukari kireye mo gwikabonoiga nigere emiyemo ne 50 koko so sense moyo omochere chikilo 60 ose chikilo 50 nomo niko koinyora se chishiringi chiribu isano na isato ne chimi isano kero gochikogora omochere omotoliro niko koinyora se chishiringi chiminye ne 50 ina nsemo yesukari nabo igo ensemeli yo mochere ekero gosoa ase echiro ya daraja 2 igo ekero gochikoye esabuni eri ya ndume ekero koye boxing ma niko koinyora chishiringi chi emie chiribu eribweye mone chimi isano na 1700 ekero gochikogora omotebu esabuni oyore 1 kg niko koinyora ase chishiringi emiyemo ne 53 nabigo ase esabuni yo ya menengai niko koinyora ase chishiringi chimibere ne 50 igo tiotora sensemo ya kabere ye studio tumanyanga ki abonchereria abako ni bintu birito gutumika nyumba nakina barabo barorire obonchereria asensemo yabo Asama lieta nkoro kwa mweri makoi mwenye biashara daraja 2 ebintu bya mentira magori kweli na lero mambo ya kwa kwenda ya discount esukari yo yale ngeri busita na 550 kg alafu mochere 60 kg wale ngesi ngezi 8500 Bago chakera lero esukari kerasi nsiringi 50 mochere omotoliro 150 esabuni ya rawa yale ngeri kuna 700 watoka esabuni nduma somo tesi 180 Longa getenge bintu kuna bate bapoto mu ndego chakera ko misego chingoro ngaje bintu ya chakire pa kidiga yale nge 2850 esukari ya kilo 150 na kiyo bonchore libora ase chiro chikasoma na kichigote biashara mbili buya customer chigo ya chiabonyo kobori bako matairigo yosoko balero biashara mbili buya onye discool chigo cha Mande indura amanyangi tora amera abana buna discool fees batora gania serikali yaso ete singi yato tetigo teyererie bintu ete mase ko nyare to yererie bintu ngende getanga ni yeria mabuta esengenje transportation ya rokerege takala yeria mabuta yechi anechi bibi kwa buntu na botoko ngaye bintu biko ngaye ko na indura botoko nyoro malembe ngara to nyoro bamenyo amati osengende bakondo kyabali mubanya biasa byo ya Tanzania asiko maana ngone ate kwa kutoka kwa biashara ndio tena kwa 2019 at least na biashara ya chakito kwa ile na sisi ile ndio kwa corona ona tuatali ile sabani iko kwa ikilega ebintu bado na vile ndio kama tena na sababu ya serikali ya Kenya baye ya mafuta ona wewe batanga bado ile ndio
bayire tibe haba ndetu bakomeye atuyere yamba kutaka makuta aguri egera abantu banyoro usafiri engi yabaje tiro baje kutuka ono umuntu atabutara namakuru kwa tamba ataba bari yatara tambi ebo bayita batuyere yamba kutaka batuyere yamba kutaka ege ndabana bya gori omwachera kuna bana lero atwakora mwachera nyane na 500 wote watabio moto singi 450 umuntu utama wote tukamotavia kerasi ya 50 umuntu utama bana rakitu wajanje kibya serikali itakonya yesu kali kwa ino nero njamenta kerasi na 50 mbali ko togo era banya biashara mauzo kane zile kwa itara wataki kokora bintu serikali itakonya kuna watu watapata muka ndio bato yele bintu bali toreza tobe kejiwa za mfukoni. Ogosaba kwane korwa somorai ruto twanchete mono oyo nachengira mpaka akairo borai ingomosaba iga poto mapu eri atebete nje nanyegokerete nande gwikera bone iga ningogete na poto mapu nekoruteki nero atoretere chironi ase mama mboga sabangina munanje dara chambiri jaki iga angebese yu mbogori nyimokere biashara bya na iguru ekarenda nyorero ni itindo china nindere nangobogima bwakongire atoretere eroni eitobogori ekuna kugusaba kwane asomorai omwezimiwa Samuel Ruto Asora Nation na hata mimi ni Asora Nation vile nionanga hivi sibanduki na sipangwingwi Byake gima omwanchu muriri yangu kwera nilimbia mono chingaki ogendete gusangana inche imeyo morubile igabwense yoboncherire chingaki togendete kwemanya korwa anene mono ase chire to ya daraja 2 na rei agendete gokorekana ase chichire chyo nabo igo chingaki togendete gukumanya naki amagori ale ase chichiro korende ase boncherire bonde bwensi mboga neirie oborendi boisaine korengana nabo bagokora oboncherire korwa ase chire ya daraja 2 nigo bayimurunganire kubwatikana no koibwa kwebintu byabo biri bakonia kerelitko ase baganire nonya nabo nakyobulendi bokobe kwase chinsemo chiri ilinda kwa nekinga ekero bakolire oboncherere bwabo ibintu bagotigagali ase chiro ngotwarabire obulendi obuya korengana baro nibo baganire nonya CCTV kobe kwa chinsemo chiri ilinde koligereria ekyagera kulende abalendi mbale bakoberora chinsemo chiri kwendo mulendi umeteta kunyara kubaga kuligereria chinsemo chiyonsi ama
bamanyenga egenteke ganje ibukorende ekero abalindi babikire chinsemo chirim nabona bayigo CCTV ekobekwa erinda kwayeneki ngangu mulikerekera chinsemo chonsi nabayigo kwayeneki obokoreri obuya asichichire cyo konde cyaturategerera amaganio yaboncherira korwa ase chinsemecho Samareta ko Jackson nyoka serbanari tengo pasta incha pretraba ngade biasia ase second floor tege tangani to kwa ngambo ya mono ni tangani aso uja tangare chire ne bate mecharo na ko disente le kaso aso mara kwa chora yo ne simbarati are wata pass na banga babo tuelwa babo toro besana bakane ne chire ekoro innovation yani ekoro innovation oso kuligereria abanga bakwa kusama tega ebyendagire yabo bakoreta ebe biasi bigo toro biasi kabyangu asengi chikamne na bana moranyo soiro bana yo ya ari geria chire egereba ekoro innovation na niye abaonia usa ebintu ebyasi chinyanya chiranyare ko bacukingia ntigunda in fact experience nega toko ko rose se kichora abanga bamari ko nyara baita yaba se kiche bintu ko twerwa yagunda ngo morai ko achora rigere chire ya gwetra administration yabo egera tunyare ko nyoro borayo bya eto ndu maro mo asense me sekta ebyasi ko korobo chora tibeba to achora morayo iyo kuruka sisi netumo bagete naganeso matuka yabono kunaira irana geti anyare okora amagana ajateba emanvesteri yae abeka basyo anyare ko bagakunyereza etunyare good conducive osobora iyo kuya okubasare atomekamu wetani nayo onyore bintu bikokisako tikonye tibeba nari abantu baramenyeka ibakuruka ibagocha ekorega seto okore very profitable lakini ndo konyora kisako kutore konyora ibombe ine yo konyora kibese twari stoko iraho kibo ni present na umurayo yumna teba na chabe kebi tomoronge atobekamo ebyombe bere gesta na turakore gete ya yasatu konye egeri tibe bachenya ko bachiko manfa tinyara ko bachiko mufaikase bobo borio bobo kwa personally benefit a lot ekora chanto konya konya bora sa person I'm able to educate my children and I'm benefiting from there I say go na ko ko tuna ndo yes ta rosa ke go be nembe nengia na ande ntori bantu bokonya sori some few people bakonya to tikwa lakini abantu ko kole meremeya it is helping us na ndo chomo ka ya konye na bana bana thank you ege to kira to konye asenga chomo ra yobia asenga to security negane security eye kuma kwa city watchman etemnerero bangana nacha CCTV watchman to koranda bintu byose koronga anyara ko watch bintu koronga kanse CCTV yaro tokonya egere yabanya ko ba manufa yani security yamenya ko bakorekana ngaka yinte biko ndana tibiko ibwa okay ani oboibi bo muranyo yatubekere CCTV ekora ngoto joga bare echobo yaituno yegotia erore kana n'abantu bande oburayi bati bachore we know what we are doing yesa na chance ro oburayi bati bachore kutigarate abantu bati barwara asiboni siwe we are waiting up to kobeka rende asobora yebto to kobeka very soon bati baturaye boronge nyina bakobera para babere maiga ari abatwaza bako benefit aro onye kara bantu bakobera na what is going to happen to abigosira ya rupa kina kara bintu biramoga to kuma na umuntu kumenya bintu byabo mbirendere na security so in one way or another abira nyari kuno webi bintu bya rutsubera rupa lakini akara bantu barama maos watsalo eto na bako ne bondi batomboronga so in one way no make CCTV two akare baratura baranya bago to bono ya batokonye abande baswaine ari obo barasi ane salama lete ngoro kujois lakini tu
Vyake gima omwansi omuriani otogendete kwimanyia aliagendete gokorekana ase chichiro chetu anene mono ase orogongo orwagusi korende amatuko amaega twanyara ko batokorora obokongu ase sector yobosombi kobwatikana no commentikana kweli igori iria mafuta konde titara intara kunira ase NCH ya Kenya nigongo kumanyibuna ase serikali iria Germany wana nigo yairire temporary gose nigo yairire oko control ase two subsidiaries echichire gari essence ya Russia erinde ko ene kibuna ase ensemeri ya Rosneft eyare ko ene kingango enanere amafuta ase kirengo kigoro nigo ibono serikali ya Germany era chikoyerigereria ase oboimena boigo ko ene kina kibagendete gukora oboncherere bwabo amafuta ningi kiagerete ense ya Germany ekaimonki egetambukere kyo gose serikali ya Germany ekaimonki egetambukere enko bwatekana na asenseme ya energy nigo oburindi bwarorokanire boko twara obututukanu anene mono ase ensemeria North East eyanyare ko bakego supply 90% ya mafuta kurwa ase ensemeria Berlin igobono ase bono iganige serikali ya Germany era chikoligereria ensemeri Rosneft nere ensemo enene kabisa ase ensemo chirichia Germany eyanyare ko bagekorosia amafuta nabo igogo supply amafuta igo Russia eyanyare ko bakego twara obututukanu anene mono kertoma itenga nsemo chiri no amafuta akoru anyara kobaka koba supplied go chinsemo anene mono gocha asensecho ya Kenya korende asensecho ya Kenya niga matuka maega twaranga amafuta na anyara kobaka komenta ligoli akero koligereri amafuta gose asensemo ya mafuta ya petroleum nigo ase elita eyamo ya nyara ko bakiwika chishiringi emeyemo emerongo 5 nevere na kianda na boigo nukta emerongo 3 korende asensemo ya diesel nigo ya nyara ko bakiwika ase elita eyamo chishiringi emeyemo emerongo 5 na kianda nukta eyemo ibere asensemo ya kerosene nigo elita ya nyara ko bakiwika emeyemo nemerongo ene ainaro amaguri amaya are ase ensemeyo ayo agendete gukora sector yobosombi ko twara obututukanu korende ebengi ya KCB Kenya Commercial Bank nigo yanyara ko bagiye kuimuki egetambukiro asoko ene kibuna naki amafuta go chakonyara ko bakagutuikira asensecho ya Kenya magega yo moraiwense Dr. William Ruto korusia subsidy ya mafuta wana nigo ebengi ye mukire getambukiro ase yanyara ko bagiye ko enana shilingi billion 120 billion inero ebengi ya KCB anyara ko bage koenana gochia ase sector ya mafuta rinde koene kinga amafuta gochiare gutoikira asensecho ya Kenya korinde taringa eyana neta mafuta gochia chibese gochia ase serikali omorobiri noro gose ekyombengero rogetenenerete naki amafuta akurukuru chinsemo chirichesko anyara ko baka gutoikira asensecho ya Kenya open tender system inere gutumeka korinde mwanchi umurigerera ninchiko komanya soboime naki ekero omuntu atete kugura amafuta gose ekere kambuni etete kugura amafuta kuruchinse chirichisko naki bagoikera bakabachikonyara ko bagoikera ligori batabona tigatugurira ase ligori eliga korende asabona gani ngongura kumanyinga open tender system nero yanyara ko bage koegwa chibese echo wetera ase ministry ya petroleum and mining rinde ko ene kibuna amafuta ngochare asensecho ya Kenya korengana no CEO Paul Russo niganyara ko bakagoteba chibese nyara ko bachigotumeka ase amafuta gose ase subsidy eri yoka ya amafuta nigo chenyare ko bachigotumeka chibese nyinge wetani ya billion 144 naboigo ase ekero bali ko gendera gose onyetari umuraibwense onyarte ko bakaguteneni chibese chigose subsidy eyo nigo Kenya yali ocha kubwata koru tax gose kurwa sichinsemo chichi taxpayer kero yo monika bwenete kurwa chi shilingi billion 280 yari gocha ko cost chibese nyinge ase government gose ase serikali yari gocha kuirani amagenderanse igumwa nchumurigerera tigatora amanyana naki abonchereria anene mono kurwa ase sector ya boda boda ase
orugongo rwa Gusii na kibagendete kwimurunganiria kubwatikana ne serikali yiga ya bono iga nabo igo kubwatikana ne ligoriria mafuta gukina igo ninchi gukumanya sobwagare naki ekero kampuni ya Kuru Kenya etagete kugora mafuta kuri chinse chiri chesko mbetambukero kibiri bagochibabwata gusingo manye process yonsi naki ekero amafuta kugora kuri ense isiko wikasense ya Kenya naki serikali gwesona nigati naki open tender system egokora emirimo igotetoraligereria naki abonchoreria ba sector ya bodaboda bagendete gukora obonchoreria bwabo anene mono chingaki amafuta akindeligori. Ya sama dia tangguh kusibel babitu, muna magutama endete, kurojen ambuyere kiagre serikali ada itu magutawa nana endete tongombi ya, na abangina na mara kutika banjira ne kaboto mabwe kia magoria rusa aga ende igo, nari toka waboro ndine roboto ma, ndio molo. Kitambele huko. Nama tukara. Naki obonjere ribora sekta ya bodaboda. Obonjere na maguta. Abantu bande gutara bari lakini bari bakore na kutumba. Naki customer chiko responde kero moment teligori. Customer ko de rajia lakini bono ngora para mtakana. Hapana, nataka kununua wewe. Yaani nini stage? Hata ninunue. Njoo sio uchumi ya sasa kile ngoje ajagira kwa mfumo wa serikali na mama. Sikire biasa ina mafuta mengi. Kasi ya vile. Ngose inaone kasa mkonye na tofauti tauni lakini bora kumsawa misini wonda watafanya. Kuyate manyo robo siko bali ni kidora tikacha kuerera. Anyole jiwe sako bolenda. Igone serikali ndio yankoligere.
asa mokoteba ngoro yo boyo ko yeli ngende ngerato yango jaka to yeri ya mafuta kwanza kera mafuta akuri kere ngendo kya na jate boyo boye ero na te beto kwa lakini ngikoja ko transport yo boyo boruwa sibole boikera igoyo koteba boyo kwa akuri torade boyo ko koli yango ali kere liendage senge ngenda ne boyo banda banda bono kuna ntoka seito ga basimege ngoja koteba nga goto yeri yo boyo agunde tino jinga Oyango ligeri ndage kwanza bikole kwende na toike ndage kwanza singa nje na bibi na CPC kwangana rato rusine oyo kwanza ya jandi nero nera ngoligeri nero chingo kwa ale kunyeligeri ya tonyeruse liyo kuranga bona buguma baba triste ke bona nje no poto mapero bugima kwaja kerense gochi bono ase garto kuri bona ba minto ba tebire kana chukona mangana CPC yegendo ya kusumbwire garo kena bokonyo mwana kutumwe ngokko uchesu nyomba ncho monyene ngindi konye omwana otumurigena otomubo bosiko seno kwecha batinga bachikokora gusene experiment binte bya tolende irasare nene mbu yoro simoli bono nyomba ngokko engokeyo kwanya ukarokende buna njo mwana bona wanyo na atire nena uchesu chiere ngochiko ibye chejirani mwana ile zuko ikono ga CPC erotika ganyake maruko president yeri kapisa aki nono kwanda sana wono mwana na changa ina max tonyara koligere esenge nje ndo bako zewani baada ya mukoko boli mwana yani nono wako boli mwana tonyara koligere esenge nje CPC tonyanga Bana kwa mara kumane masikira mukugurira nyindishi egente getanga ninjeza lebi ebite bibate grina CPC ebinebi ndobiko ta kudestroy yabake kinyako garankwa nei yaro iso kurigere CPC abane bako sombi bintu byanga mambi na mambi ende tuka tingano go chikobori go gabano ngano go chikobori obasana ta basoko president asenyejo CPC obasomi gento keriyo gokora kesongo mwana tamanye tieke busimo bo itanere gaje gakia bantu baminto kaitoko ta kurusime abana bako ti America umuisimi kwa taire na kujeria ro goyo kusifu na kusieto kata karimaka tini nikayo ko iro chingo ko achiri gakia bantu baminto shiwali na imurigererie gente muisimi goitare kwanja atu yererie bintu bya nyumba bo yato kerie bintu kuna maguta ebina bye bintu bya to konye kuna tuwa bakusibo ko kuna bake gakimbia mona bantu baminto chikaramu kali na kaoniri chikaramu na kaoniri mpaka nani chipogisi 10 bituko lakini lero monta kuire pogisi ya akuire karamu ya mona ndo kosome kuna konyira yani abantu baminte bintu byasinyire ko moisa kurigera na re iro ko bibi samarina ko manya
Llego de basa para CPC. Ekaro vai saransti ko yakora. Vai saransti bare ke riba ko na ko yakora para CPC. Jagra CPC jene nona bali ko banyere ba usmi aba. Asiji ko baso. Ko wane te serikali ya ne te ye ke tari ko nyare kan. Ke ame ke tena ko korakere ati kiri ko koria saba na ichi. One vite bare te CPC mangura nyebe ka Nairobi bara gedera maso maria makure kyagere nona abana batanta nire kibango koramo. Tu abai boli ko abana baka bali baro chichi ba korona ba bali ko mo no mwali mo te kima itironi chabone ki ko kora. Endo bono mo boli serikali. Bono to ko te ba ge serikali elele ba mi. Utare ki kwa moto cho kemuru kibuna abana ba itu semu ba ko. Usemu te ta abana ba ko batida ka kyagere ba ite. Ngona kiko ta kana tuta itu kora tu CPC tabatari kyagera nona bali wako sombi bana baira wetige to bako sombi abana bacha ndegete bana tari baira wetike kibako sombi kyagera mwalimu gwe ko manyana asingiro gotoke klasi nono no sombi omwana kyagera omwana CPC omanyana mwalimu ita asome kigwa kyako cyo sombi omwana kyagera kera bali bako sombi abana bakwenda bare college lakini college kiba chete ya CPC ekana bakwenda CPC ko sombi abana college kiba chete bakaenda bakachumegwa CPC kuna bako cyo sombi abana ona mwalimu tabatamanyiti kuna bono igese serikali abana be serikali academy na reko nyako tema lakini serikali here utebwati birasi tebwati kege kuna bono kukurigire abana batebi kubagenda ko bona ati bagende secondary mbacho undiswa omwana myaka 10 ngakyako chikobana omwana myaka 15 wachikonyara natali uko salia abana tuwakadire bibuna njwa banaichi bali kubata abana tuwakadire yaya mwana uwesibi wa Ruto tokonya na ande chechi nyore bono iko mata abana ngundu walo sondra ituke tokonya una wake abalimu basomya abana nyina na Bible mbawena to somya abana muna bakurugaka nakatali abalimu bako chikosomya abana muna bakuruga Bible nare no otabana ngati nare na principle choko somya mwana wa nyumba unaho kolemere mu nyumba catering ego chakira ku nyumba nyina no mwana bachake kumugundisa ngachako ruganga cyakora tari umwari mu kuchikugundisa umwana chikoruka nako chimanyeja bono umwana kuchimanyanya chiko umwana ndiye amanya kwenyenyeko umwana akakobera auro kibuno muibo iwe bintu bire ya Bible bagwena to ko muna ito Bible ka ne bintu bire bya bari bagwena to somya abari bagwena to somya mwana amanye gesu amanye kuri amanya na kyako kora kwanda stadi anga ka kwando bisi umanye muna ko ni koko bono stadi yako cha kufundishwa koko boruga oyo ko kufundisha no muibo ande to gocha serikali ndio to kwenda namba ya mno mwezi wa deba kujeria robo lakini oboyo tali robo solution era to konyo yokake ege to tagete amabuta gakinete esukari echumbi eliyo mwanaichi motaka gutumeke sabuni yachire bisara ono bosyo bochete gesara mwana mwezi wa deba kujeria robo lakini bosi tu anya kujerirwa obosi nali kwa no bwametete bokaenda 210 ono tusinyiro kujerirwa ngorokyo ko chikura abakenya bagwaka kiagasi enjome mugati boda daraja mbili tukajaro mugambi Ruto na ntroje gasi ningi yakora mabuta kabata yadana tukoja kerpota mapu kolere twale mabuta transgo chigoro igo kolende mwanya mubaita kuomana mora igoro siare bi grande to koro sie bindo ese miaka 6 ndoje torra magendera atareke miaka 10 agwo amabuta aliara jai awigeri ase miaka ibere igo abanyabiasara munya kuomana mwatoro seriri goria boda boda amabuta amenti na abanyabiasara tweto metere abatoko boko abeche nyeni menti yonsi ine boda amuya mon asa marieta ngoro ku baga ngoga ni komwake romorai
Byakigima omwanchi umurigereria einero sekta y'obosombi korwa chinsemo chiri daraja 2 unabaereire na kibagwetera obokongo anene mono chinga kiri ama ligoriri amaguta lyakina abwango iga korende omwanchi umuriabuna na ikakogotebya bukare ngokomanyinde na kiyama butagocha asense ya Kenya korende kenda gusangana inche ase enambe yurega bwa screen yago nabogutuma ujumbe yagenge nawe chinsemo chiri cha Facebook nabogotobwatya gwetera Ndizi TV News Digital naboga sensema ya YouTube nabogotonyora gwetera Ndizi TV News kondo mwancho murigereria gendo bwenete kumanya nikiga ense ya Kenya petroleum yonsipi nigo koba imported gosenige korusikwa kuri chinse chirichesiko wocha Kenya yonsipi igense ya Kenya tebwatia se era rusi petroleum teyo korosikwa sense ya Kenya na ende petroleum yiga nige koru ase ensemeria Middle East wetera ogwanchirwa gwe serikali nabo ige serikali nero nebwate a process ikoroku open tender system OTS yiga nero ekoruri ogochika gochia serikali elinde anchere petroleum yonsipi korwa astinsemo chirichia Middle East korinde open tender system nekiego korigasi yabo onye totebe onye ekambuni ya Total wose ekambuni ya Ruby nigo chigo cha chikambuni chonsi pichiri chikorwa amafuta sense ya Kenya nigo chigo cha sobwamo wetera ase open tender system kero monto nigo akoruligo liriaye onye gotagete ogoteba ligo liriri obwate naenderi koba area insemono igokere kambuni totebe kambuni ya Ruby nige gocha neligo liriaye nabo igo ekambuni ya Total nige gocha neligo liriaye open tender system yabata yaligere ligo liriri insepi na lirigo chiria koraki lieirwa alafu amafuta amanyagocha asense ya Kenya igo chikambuni chonsipi ngo guchire libaga lya bene yatebuna cyabori guna kinu mutagete amafuta acheneligo liriri nabo igo baguri baga lyo gotebigo nga kinki wango kimotageta amafuta ache asense ya Kenya igekero bancheranire OTS wose open tender system yemuke getambukero yokoleta ama egose petroleum korwa chinsemo chiri cha Middle East petroleum yekira sense ya Kenya na kibako yakanira iko bagotsa baligereria ligori eke wango kerikere kambuni yatagete baenana korende ekero yekira sense ya Kenya nigo ligori likorenganirwa igo itukondirio ranyore ase Total ligolirire gosanye lite ya mokere 110 ogenda ase Ruby onyale ligolirire 120 igo chikambuni chonsi picha petroleum nigo chikoni ligolirire ngaine kubwatekana no moroberio lyokorwa ase OTS kolende kero ekera mafuta ya gosekera petroleum yekira sense ya Kenya nigo liribuna ikaiga sense ya Kenya nega neirigwakana ngakie serikali gwakana chibesejo serikali tebwate bese gwakana nabo igo kambuni echiga nchibwate bese chirakana mafuta ya chitego se petroleum iria chita sense ya Kenya igo egento bago chibakora nigo bako igo every consumer wese umutumeki olibwe petroleum eri 40% niga bwendete akwe tax ya 40% ase kerengo kelia tumikire 40% ejinere bango elinde gochugwakana petroleum elirigo liriri alete tunande na kia transportetigu egacha goika asense ya Kenya serikali tebwati besa egego ekwenda yaimoki subsidy yiga nero ekubwata yakana amaftari ndabi subsidy na kiyogo chikoye irani serikali tebwati besa nabo igase chikambuni chiga nchiranyora besa kwamenya konyora chikambuni nigo chiko imuki getambukero yoko imuki alone korwase chibengi nechi loan yechiga taringa ne serikali go chikubakanira nechi loan bako imuki ngoire ne bali na interest ibona kwamenya konyoranga ligo liria mafutali yakinire igo ase bari bukora umungane serikali ko gara ligo liria kina igo mwamanyire na kie process yonsi egocha ekero umuntu atete kugora amafuta gose kambuni ende yonsi etete kugora amafuta korwa NCDS ko igo open tender system na bago chibai karanza kere kambuni ya ligo liriabo na boigo yaruwe kerengo keri batagete elinde bakora kibareterwa petroleum korwa Middle East korende ligo liria mafuta eriko ba determined gose eliko bekwa bene na international market
igo ni chikambuni na chikananga igoli elinto konyara kuba tokolibeka international market already ya amuirenga eline lidi igoli ligo chikone ligo mafuta asense yetu ya Kenya yo mwancho murigereria ainaro agochia kolekana ase sector ya mafuta kwende mbaro bale batanga ense ya Kenya tegotie gutumika amafuta inyortali ense yetu ya Kenya yoke gutumika amafuta chinse chinde nchigende tekoyo tumika amafuta 0.1%. Kenya isa kuwa mwalero na kitego chukui mafuta 0.1% nero yoke iraba affected kurugali seba kugora mafuta igo mwancho murigereria nkagetenga gwe semirie ase secte yo bonchire ko ntoko tigana ayu mwancho murigereria kero monto ase emirimo ya yagokora gusa so bonchire bwa yagokora nagendete gwitoma kera lituko eleko ene kinga oyenyoleire engere yaye ngonto tarere to monchireria oyomo ase omochubo songo nabaiga ase chireria marigiti oyo ochakirta soko ni skuma asensemo yae nigachakirte koni ase skuma ye 200 agachakire skuma goikabona iga akaigora omubagani omokeigo gali ase chiro oyokorosi chindagera ekero gwatali omochubo songo kwanyara kwabago kubeka monu keri arosire mwancho murigerere yo mwancho muri tato manye ekebago kiane na kikero montaga ndeta gwetuma asekera lituko ndeko ene kinga asensemo yo bonchereria ngonyorare engere yae. Asama leta ngoro kudina enka yo kutoka Menyingwa chino mufanya biashara kuruga market na chagete biashara kindo mwana omoke na somete na chigosoma nkore gwetera ase chibasi chabulete karambia nchake okore biashara biane nkonye family yane na chagete kon chingeni na lenkona na gora chingeni chibasi chinke sana angu gora chagete skuma yemia achaga konia kana nyachagete konyoni na lenge biashara mbia lenge buya lakini kana achiteli tangani pi kauni skuma yo kauni 20 na gora skuma yemi kauni 20 na chiko kuma mambira ande kanyemuki ngacha kana acha kauni skuma linga kora ekango moyo ande nkana ngaliye yende kana naliye yende nkaonia ngachaga kubwatera nkanyora chi customer mona achagete kanyora chi customer karori skuma yega bana bane babira banene tego chabakonya abana skuma yuka ataba tiandaro nchorire biashara skuma ningaste ko nikabeka ga hoteli asende nimbata ga hoteli ko mbegeta bandaro bako karegas na ichengo ninde skuma yane tindanye tiga skuma yega yandusira satambe bakaboniga ase yankire boniga nde no mogoko manene sana singe chabana bane kosoma bari gwetera chingini echigankoni na hoteli akaiga munankoni aso bienga abana bane basomire andi ninde no mogoko manene mwana manene boniga bero munyagitari oyo kabera mboniga acha goso school no yo gatatu ngokora gochi aso bienga igongo tebi balia mutaranyora smokobera yarenge bya moche tokore biashara gaiga tobwata mabaga mange ndo tayo gusekera ruisiko abogocha nje nona kamboga ubeke nse amogaiga ona bokonya mambi banyorire customer na mambi ya mambi na mambi enda na ibesukeri biashara byao na balia mutaranyora smokobera twabasabira maya munyari gochagaiga tokore tubwatera ningas tokore biashara tokonya abana baito rero binyanya ntu asomete ntu abana baito basome kuya asinge chontu ndasometi abana baito bacha gotoimu gikoro astori irinde tarreka na abantu market gaiga nona chakirete singencho na chakirete kone korurisafu nganyara biashara mbiri ko babya isafu bantu mbari ko bara bintu biye bagosiereri anyara market gaiga mbya to correct mbya to kone anto na wangi chigari ngweta chiraroro chatenena chatuguriye bintu bayira abande bakoira chisafari abande mbara babwada abana bari chinse cheisko bapaki emisigo yetu twabaoneria bayira abana bawo ekere bintu bigete bigakongo
ekene nabo twaremereria tukagura ubosi mpaka shilingi 250 230, lakini tukaremereria tukasinyuka mente ndagera chibasi nyinge nabona bukimane sukuma otoko ni shilingi 60, lakini ubosi waro 200 togaste kugura ntogaste ntoriko ntoratiga ntorakumoyo nabo togendrete koremereria singencho ekero twaremerera tukurita twankugura ching'eni chibesa chinke ntokoni twaira nandu gose yani tweho moyo mwambia nande twacha ntariko kumoyo igora isa singenche biashara ni asara chikastoma chinyinge nchabete chigotama, lakini ase bari babete bakuunderstanding endagera ya mentire koruchiduka chisukari cha mentire mabera mentire kerendo kya mentire abande mbachite bakamanya ng'ibinto bya mentire bakairana koni ganto gendrete biashara nore mbiyo kunya gotema torasto kunya linda abana basome asa abantu bakumbwatia nimbwata ba muraga igato korana barabuye gasi barigete imbwate chinyaruka ibere naba muraba babere abutoko bwaterana na barabutwa kore gasi amache ntubwata abantu baito bamagongotene bagotoretera abutoko goria amacha ayo na baro banyore siringo isirini cha banda bachugwa konyera singenja mache naro twabikirwe ga market tara kore kurende taraera mwesimi gwatogi na tubikirita amache lakini rende taraera tuchake konyora amache kurwe ga market yeto tari kogora chibesi nyinge, lakini boni gantu bwata amache stoko tokoreta na abantu bamagongotene batoneri mbari gotoneri besa nyinge abarungo nkwirigeri bari nko bakuri tora singenjo ntoko enda isiko yeta onti chikogora amache korona bamura bari baito mbaro sasa serikali boni ya goswa aso mheshimiwa Ruto otogoteba iga aki mheshimiwa Ruto buna wasate otwarenge gosaba ntubuna abantu abaiga banse mono abatokuru kumama mboga yarenge konyarekana ase binte biga muna byakongera uchumi yabira nkong onyari gotoira ni buna bosi boira nense amafuta ira ne chiwe sanse buna yarenge gakikare esukari ira nense onyari gotopunguza robogi mobonyari ko bobworora ke gosaba na baito mbasome bakore chiskuru asingencha abana abande bangire kwanda chiskuru mwana takwende njari skuru kare njaraje gosoma go kandi mama yaye nje skuru eyu tiganchintigerabo mwana bwanga kwenda ko bayencha emejando ngwetera lekero kugore ndagera nabona ugore ching'eni oniga biasara mbiyo ching'eni boniga tokugora ntorikoni abo kugora ching'eni gose siringi 500 kwonyora kwoni gose ne mirituko ching'eni echigo chiatigara mambi chigweka cha sarikire kono asara by the way nere itokonyora ase biasara bieto none ndagera isaka banga biasara yani batecha ambache tina begotigara ande uge kamambi itorikone libantu tobwata abantu ogaiga tobwata abantu nabona abana mbaro tobwata ndagera intorikonya tugutoto kwa abana abaito bagotoberisiga iga batokoroga chichokora kwa abasemi boniga tokonyara kwasa omonto orio tete gochaka boniga nchege ndegyo kandanyari ko badi baisineke iga akimuru wase more onye tobwati ekero okora inchuga iga story tuntu bwate chinjera torabakonye abo toko baskera story kabagankaroro obeke musigo tokokonya nyo no musigo toko no siringi 100 ogoro binge no ne bie no ne gesari kia 50 ose sukuma ya 50 ochake konyo onyore siringi 20 chao chigokonyo oirira abana bawe nyumba Via kigima omwanchi murigereria kyo nakyo ekebago kyane ase omoroberiga bwense yobonchereria chingaki ogendete gusangana nche nabo igotogendete kwemanya nare yagendete kokorekana ase chichiro chito nabo igo asensemo yobonchereria imena isiko yorogongorwa gusim korindo omwanchi murigereria ase obonchereria boli bwago gokora sikera litko nakichi customer chago chigo chago tebe igoro yobonchereria bwago nabo igo nakyo go chikoira engane yo asensemo yekibogo kyane ndobwate na kichi customer chigo chichia kwanera igoro yobonchereria obwago gote trasa asensemo yakabere studio toimanye na kichi customer chigo kwana Chasa Marieta nkoro kwa Christine Ravera bondu wete nyatieko ande no nyende iganje no motureti ekara na chire town ya monogo nyanje tega market Wemo wino yokoragira sana
ase ngencho endagera korosigere nyansu obokore liboro borobuya obuororo turi kominwa nabo kuragera na endo taigoteti nande gwateba mentere nabo komenterwa aso gwenywe ga esi agokore kone ngia nabakori bayo mirima bwata nabaye kiagera nkurigere libara bageni na batire omonto gagocha tari gotire nogeka na turi karasoge kayo goikario kana kubori ng'ankio tagete ndagera gwatebe yo tagete kwareterwa kwaragera kwaigota kwagenda iwonga asa tari abe na saga yaba minto kamuranje nchumuragero kiagere ndagirero nengia nande ngwanse biya mono asa marieta nkoro ku Jacqueline Maruga nchani ngokore biashara nsaiga market anene no twanje tokora nsaiga nande no tokoragera wone ndagerere nsaiga terimbe customer ndeyo nsegorete koganikoragera nabekoria obiyake gima omwanche murigereria einero asensemo yechi customer na kichigo chichakwanira obonchereria kurindo mwanche murigereria ntakatosoe asensemende ase ekyombe gyabo totoliruma CBO kimukiri egetambukero kyogo chamo nabego kwene kinga sector yobonchereria ngokinere korwa sekerenge kemogo chiase ekende korengana nabaraboni go babwate ebinto wesechi project echibakwene kinga baganire ase chinsemo nabego kwene kinga asensemo yobotugibwe chiombe ngoni bari amabere guchiase chi daily erinde banyara kwa bakonyora engere yabo nabego asensemo yobulimi ngosimeka bale chinjugu nabego amarabwani ayibago chibaoni guchichiro nabego kwene kinga ngo egenderia bale ase kiralitko igo ekyombe gyabo totoliruma kora chinsemo chichiaraganga nekyombe kemo gya chiringu masoko ene kibuna banyara kwa bakoligia chinchira chinya chugokinia uchumi ase chinseme chyo nabego ase sector yobonchireria omwancho muri ati toranyora na kibacha gete ekyombe kyo ningi kyageta bakaimuki getambukero kyogo chaka ekyombe kyo nabego ekerenge kenene kyombe kyo ngere keke nabego mbonchereri kibago chibakora ase chinsemo chiri ekyombe kyane kere women group na ikombate abantu bane bale 20 igo twarengeretie ko chamo ekara twaroche nga ntubwate obokongu esengenjo monto yo motori kunyara gokora tukachamo tukabura ninki turanyare gokora erinde tunyare ko bago tugoikonya tukarubirengera likero monto akarubirengera tukachaka ko bumira na kire wiki erinde twaruchibesa chiri tugachigacha twagendereire tukaika tukagora ng'ombe chombe chibono muna tokonya kukorana konya gotokonya chire sensemo ya mabere twonya gokoba mabere goche daily twaonia chibesa chiri twamentera chito kumira na twonya gochanga igonto gendete konya kokora butugi we chombe twarenga twagurire kero monto eng'ombe abate eng'ombe ngokonya gokamatore na ngonya komentera nitolirende twonya kogenderera amabera ya chira se daily twanyode chibesa achigoso ase kiganje geito gekiombe erinde nande twikaransa twabanga ngitubwenete togo chikorera toroche ngambia togendererete ase ensemo yokorwa na kwena nebirengererio twensimbia togendererete aso kubwatera no kogenderera ase enchira yobotugi bwechiombe amasaba ito nekerenge gitu kya gochimotu nabo tutagete genye kunyarekana kirtora agenderere igobona togendererete toroche ngambia nande tonyare ko batoko ikonya singinchumba roro konyoro andake muntu tabwati mugondo isaine migondo yakeire torigia se toranyore migondo isaine togorerane erinde onde nero tete kubeka maka ayororo na kogenderera basi tonyare ko batoko ikonya sinjirenga buneyo na trama se kyombe kya women group kurumuna twagechagete na botogenderete twagoriranire chiombe buno yomenteka goteba chiatokonyire mabere ngwiretere daily kira rituko erinde iriyo tonyare gusikya obugima bwa abana mono bwito kibase chete tochibegetamo chinyombe echi tumanya guchikugura chombe nande chiri chingiya mono wetani chitobwate bono iga turakameno nyenga tatorituko
tugwithira ase muna burimi bwa echombe kurwara chire ande twarigia abanyagitari bacha bachirora twarigi nande chibesa twachirwariri nonye no polisi nabo tugwithira challenges chingabu necho sing'encho ndiro konyora ndagerekete bunekero kyomurakera tokonyora challenge cyo guchirisi lakini rende ntogenderete mabo bari ba kiumbe kiangusete ke kajoini keroko joini kiumbe ke goiko twara mabere yente gitangani twara mabere kiagere kiumbe ke goiko tware ng'ombe kiagera mabere tutagiti na registration yetu buna kwate bitibu ditangani kwa igwe registration yetu minere goikobe member 18 years and above na boko join 2000 keroko join okuruchiru bibere buna bono igo ko register singi 200 kobe full member goikera buna bono twaikire bono iga chiru bibere keri twaruete keru kwari gosoa keru bari gochaka na kie kyo omanye koru omanye kobo full member ari se bachakererete bagosanya amo ninje nande stiro koni enderi no era nyaganja gaiga no murigereri guchimoinaria enderi nero babwate chiro ese bagokoraki bakoira mabere bagosanya balentera bagosanya nerigoririke nanje nabagori nerigoririke na naena nabandi to egera mabera yasoke takoraki tabera igaiga to konyara konyoni iga yonsi tokoriki tukuri naende torengerereti egente kikieto kana inde ebegente kenene kebe noni cooperative naende togosaba mo tonyore breed engia kiagera chiombe tobwate breed yabone ere breed embe tobwate togosaba buna bono county yetu buna bono togosaba mwesimi wa Simbarati atorigereri na kitora nyora chiombe chingia none mbegu tonyore mbegu erengia era abasako kini chiombe chichieto egereto twara mabera mangi na intukurwa ngopima mabere itangania mabere kero monta alentire oyo lenta mabere ningo ditangani container yabogoria mabere ogokunora mabera yorigereri na maiso eteste yokoruko organoleptic manye gocha mbeke lactometer egopima gosabe gitamache gosamente tobosie gosama mabera marere alafu nimbwate gen ko alcohol gun yeye egopima acidity in milk acidity inkimineti yani amabera yabutuko na ya marogoba kero monta burkaniti ngokororiki komanyori igongo korande chi test chi namanya koira mabera onya karama ya koirande onya karama be mabera ya koirana marogoba mabere abwenete kobera ansa chi masamane peke mabera ayo kwanye bekire fridge onya tari kobekwe fridge okoberi ogache kobereti na kolenda lakini mbanya kolenda mabera mabe bamanyete richiko ekiombege kianego na kichagete mutenyo tarije kumne sana mutenyo kabiro 2020 bona kire twagechagete ntu twajite kora tugecha tukaranga abantu bana bachakire byombe ntubuna abaraka twebire ngarambia tukarangarangiria abangina abaraka tukanyatwa bera banginange 10 tukachaka tukachamo tukatabana kitogokora tukatochake kiombra ntu tubwati kurumega muna abandi muna twachagete twakire tukaigura county tukagenderera tukachaka meli go round keto chaka meli go round tukagenderera tukarabone siwa seji toko tobwate yakitoko kora moroche tukara minto turanyale ntu babura ko tutabwati kende tukarage ntu tokokora mugondo twakonde sumugondo keto twakonde sumugondo tukameka chinsiaga tumuna koigwa abanyakembe baito babwate chiombe ngocha bali batuguri request nyakang kiumbe kigegitu mura twagechagete gia tokonyire nabo tukusangiria besa nkeigo yanyo yatusire twakorire bintu bine byatusira ego bona asigo twari gusaba serikali uyu ranyare gotokonya agatokonya tugende kwegendereria singincho ngoko besa turebesa yatusira twakorire biashara bike
na ndi tonya twakanira abana cukuru igo bono tulimirage tugusabari nya bakunyara se bakunyara batuciire ere ndi twegendererie maigenya koe ikiombe kinyo na gesoiro mwaka oyo muetire na kubwa mono niko twachitamo tukaranga mbia tuchichamo egere tobe togokonya na sengincho butaka konye bwaichoire seitaiga bana mbale kwenda cukuru amo ne bintu binde binge byagerete tugachichamo igo gese tuchichamo gwetera sense moyo butigu na baminto konye batekire goteba twabere tukwegendereri buya igekoera kiro omonto onyorire chiombe twacha chiof spring twaena nire gochiasa abantu bande bono turuche ng'ambi ya tore nabo igaso oboremi ntore ase chinchira chinyinge amatoke ntoraroro emete tosimegete amo nebimeri binde ebinge ebina bitogenda nyako togokusana bokonia byatonyorera amapata egere twasomeria abana na kwegenderia ase obogima oboiga igo nkagerete ng'a ase obweng'e abuna botoroche ng'a nabo giankonyire goikera ase ensemo eyo tankorugusa Kariongoro se kiumbe ke ngiakirite buya sana muna njomo gaka na soira aroro osoko bwatia amagenderero ekire kiumbe ke gokora erigere ke gokora amangana amaya muna indutura bagaka tworokereria abana osoko bamo erigere na baro batubwatie igere kiumbe ke ngokonya kire okonyora omwana omoire cukuru okobesa chibesa omoire cukuru igo no boremi erigere buna intu abagaka tonyora eng'ombe totuge na intu twanyora mabere kurwaroro twanywa atokonya bono na intu chinguru tutwarire kiumbe kebe kenene abana abo barabake bamanye ng'ekweri na intu abagaka twabwate kiumbe kiarenge gesakweke basoime na baro bachaka gokegendereria erigere kegenderere buya abana mbanya gutanga nyora abang'ina mbanya gutanga erigere omagenderero abe senchera engiya muna twanya kwanire iga twakwanire twesie kiumbe asa marieta nkoro ku Francis Masenge ninchende ndetamarie CPO aya angawaje nkora iterande challenge gara abantu bagocha bakombo ebiro na bagocha baira elinde kwanyora babunire ebinde ogochiko boli kwanyora egasiere enkong kolende ebiro gebi nabo konyora mbirendete lakini narabirendire narabunire kurunjaka kogacha nabirendire nabunire ebiro ko bibere ase ko bono muna bono togendete kolenda nabo togendete kolenda marie CPO ono yitoko konya na komo nero yoiga mwenjini oito karabia salekire nere nkoja na obirosi ebiro gebi nabo togocha twa kondesi no nyine binyoro ekarabanya roboko kusechishere nkoena na ande biro gebi niche ngocha naba nekero nabaire nabagocha babira babitumikira brande babingiraneri kiagere getabungere togocha twalikirana mune agreement onye bakobibuna bono nko bicheki nkonyora mbuya bire nabipokea onye byabunekire igo nko batigira biri byabunekire bandetere bing'ao. Kwa majina mimi naitwa DJ Murash ya Baba la Music na mimi ndo technician wa hizi vyombo. Basi ningeeleza ya kwamba ni eti mimi ndo nakuanga DJ pale hizi vitu zinakombelewa zinaenda, mimi ndo nakuwa huko ndo napeleka hizi vitu. Mimi ndo ukaa huko paka magidhaa sherehe itaiza ama mashizi itaisha. Mimi ndo ndasichukua kutoka huko niziweke pale zitakana ziwekwe. Alafu ndo kende ninche ntenirete kibia salikire mimi ndo naendanga na repair. Mina na ivelile sekiumbe kiga na begetu omotenele bintebi na repair ente indimo na repair kuru maega bo bintu mbira salika mina bono ega turatebe gose bia salikire. Saizi iko sawa na warudisheni asante Ndizi TV. Sasa umefika hapa mji wetu hapa Nyaganja, umekuja kusupport na ndeti yamoge ndrere goti ya Nyasaye abasini samuleta njenguru ku DJ Murash kuru ya Nyaganja chi technician ye kiombe kieri ruma samuleta gonkoro kuna ominya yeito kieri ruma kuna ndo molikia se kiombe yeito member kia chire kerengeni ndo wate registration fee akunyara kwegi kanacho ekera likire ne chire registration fee twamanya konyora
ase fie arure bitiro kugenda kubwatira kugura ebiro kugura chiema gwetera kwa mono twagendereire gwetera ate kiombe nonya buna mwe gwa minto batebire ngetware lakini bono kiombe gito twamentekanire twanyarie kubwaterana twagatire chinyomba nonya nabana baito basomire gwetera ase kiombe kigito ase kiombe kigendo mubati watogotisa twachirekerania twasebebe kero monta atakitana batuko kumwa okorere magenderera ya gusoire umwana school nande chakitana na batuko na muchioni nande chimerigora ndikire toko na koru kenkenge yakara komendere asa Marieta nkoro ku Francis Masenge gento kiagerete tugachake kiombe ke sebiombe bingi bireme bibike etwaroche twachakire kugaria esi twachakire na kongora kini bono tukacha konyore ngaki ilinde tukacha korona mbuya tuchake kugaria ebiombe bibike muna bone kiombe kebichana tukakebeka ime women tukanyebeka women group tukanyebeka nero one ebiombe bindi bigendrete na baba mafu muna batugete ime tukababeka ime ilinde toba sobwamo kubwatekana kiagerekero twarenge kiombe kesipio tukarambia tuchamu tubekana sobwamo ilinde tukariye kiombe kegendere ilinde tokonye kinyoru kya kitutu chache Marieta ni wankuru Joseph Musosi munyenye se kiombe ke gonde patron ne patron ye de sengencho yokolireria obugima bwa kiroyo monga omulembe noro asabantu baitu kiombe kibuna twanste nkyarenge na bokongwa keke bokongu sengencho orocha kigeni lakini twagendrete tukamaintain amachiko paka tukanyoranga omulembe obeire wetransiobuleni bwa barayi ba minto bagakongia chinguro tukabanenge encho yokubeka abantu abange bagendrete kogendera nimironge naende goikabono iga nturoche ngomulembe noreo igo bono nakikoroche tukaenderete boronge naende aseme yana tinete se patroni igo tinete sama ya machiko na onde bwensi orache omugeni osoko rusiko umate bunaga ka tolego sayina tole sana imese miroberie menge naboranyore muntu ndo chire achochiyo omunyakiombe igo ninchende concern koira libaganga omulembe ororekanire naende koira maripoti somugambinga abantu mbarwete siko batotochei kulende krondo bono tubwate ndina ba raiba minto omulembe noreo na kwikabana buna mwanyore tole ingenju bune tole amo otoroche ngomulembe noraro rasikiombeke ko tobegete se kiombeke batobegete muntu ndi bwensi orachi yo muntu ndi gusora ichina machikanda maako risiko wika akwe penalty nkobeka turama chideni gusikibese omuntu oliye kirachiro amochire agwakana agofainiwa elinde obobobo esomuntu onde gwensura gwekoleta machika mao osalie kiombe igo machiko na mange tubwatega yana omuntu okorusiko abe okomayanga machiko nararoro arindete kiombeke onyogocha na machika mao na baokaniwa na barayi baito na mono ekero naringa amachika bera mabese ekiombe na bonkoire report esomugambi egero mugambi obeka chinguru twagenda buronge no mulembe okoroni chibese chichito astifo munchirororo ase oyo chakoroni agusaini nande nkorentare garantas bagocha kumutenenera egera manya ko egweroni ejejeito ne ibande byabo chi photocopy no chigotigara ase tole omanya ko egweroni goikarete omunyakiombo yomo nyakaro monto isiko goikarete omunyakiombo yomo gocha ko bentenenera egera nyare ko guchibese chia koroni kera irire 3 months onyara koirani naendo o apply yeroni eje kero twairo monto yeroni achire onye ta koirani ngwa kwale fine emetienye tato monto isiko ekera irire eroni yeitonye tairane tiache ko apply yatomo obo yeroni igotoko mobugati ne fine nero rakera twa mobugatiri e fine nero rotoko mwaka egero nyara koirani chibese chicheito asa Marieta nkoro kumori ni kwamboka nchene charity ya youths ase group yane ntenedrete mna youths twachagite twarochete atuchake e group tumbekie project yokugorana chingoko bona andake chingoke echo nabo chiko tokonya ntotegemea mna beburi ntumne vijana twanyora
twaruna merry go round group yaitu ntubate merry go round tugusirana nene group yaite ntubata account toigorete bo tukarora tuchake group yokugo project ye chingoko andake chingoko chitwa chagete ni chingoko tubate chingoko 20 sai 50 na chitogendete twaruchenga chingoko echo einere chibwate faida ya wango andake twanyore besa yatokonya so gwakana nene chigurupu echibyombe tresara nero chigachite tarinje nero tenirete lakini dende ntubwate program yo kwenda guchiragerie ndagira ntori gutigera monto yomo tubwate chiduga chire yanya igatokoni twagorana na mariogo twachiye ndagira lakini ntoranyora mese tukuira anene amalieta nkurugulidia kerubo nchene tresara challenges chirito gwetera sasingire nabora iseko gatsebese onyore za singine mwana yuti oyo mochire ere pembe na utebanga kuna pesa fulani anataka. Sasa kama uja understand unaweza mpe hiyo pesa aende atarate bya babandinga kwenda ariko rusebe se treasurer. Sasa hiyo ndio challenge tunapitia. Ase treasurer omoliki no echa ready babora alafu chipesa chama soka. Lakini naro rache ago confuse omo chibese jekera kwa moire chikorete problem ntutete toimukake ikiagera bono ntukunyara gotegema abaibori batugura none sabuni none yanga na kikiagerete tugaform n'abasae iri tunyara tugutuga chingoko at least kero chiabekira magena tuone none ligena riri twanyora chibese twagura none sabuni sasingine kwagura nonye nkende kiriotagete asamalie tanavuga Nicholas aseke umbenda wabuno mo semia ebintu mbira ebinge twarige twararire chinsemo chinde chiagenda ira satambe ebikogera rende na intu gotoli bantu bane twanya kosemania elinda abantu bamanye ngonya n'ubutaka tayingo butaka buri permanent ya so muntu ego korumukili ndo sirio butaka ngonya buri kabu abalimu mbale tokuligeri tokonyora bale ese sub county abagirigacha bechinsema bagwende baiche elinde batwegeri tokonyale kosirio butaka obura sichinka jeita kala toko sirio butaka obona kala toko tukabuna chombe toko tuge bintu buna chinkoko toko tuge bintu buna chinchoke n'abarayi baitu bari bagochorwa kurwa se biroga bya serikali abatoko baboria ng'ebyombe mwabinyora unabona se county ito ya Kisii county ansi pigo chakerorio manene gabana mpaka ansa ba MT otagete bamanye byombe birase chinse amachiabo elinde beru bakonya abantu abona barabu semba tinyo botaka bokurwa se chinka abande buna bana ndutwa kwa tukutaka twanyora mabere bikombe bichire twanya kumira naende chinchira chinyingi ebyeni bune byechiombe na banko bakakuru byonsi bakabikera ne byonsi iguru yechiombe boli na bango ngo basemise ke gusi amalieta buna chiale kuru kwa hao nechi munyama chioro sana ni maete buna amalieta abo bikoro kuwe binte binge buna chimamba mbinto gochiosio wono ngo eseke gusi ngo chane na basemi na batebi bune mamba ikoro weke gusi ikoro kuengoina bono amalieta yechimia mechio igonya begete na ande na ino morosi na rosete bitabu mbigandere tengo chane na raonia igo utatiandara nyore nchira asenko nkonyora ngumbuene tenkorosi na bira bono igo ebintu bune byankorora ngambuya nyandi nanyora era inise bikogenda mbeke nabantu bamtu bali tukubwaterana elinde tokoleki togenderera na magendero kunayo nainde bono na acha ona rengo mogeni koja koreke ombeke ga na inchenkoleki insororo tubwaterana na barabu no nyambone kero barante biekere na uliri bakurwa abonko kana na inchembe mu memba ime egere togenderera na barabu igo engakinere na ndimba mwa chitengo ngia bande baruete abundi STP ba chitenga boro nkara kwanira yure
amang'ana amange biarukio buna biarenge buna abantu basikaine kurubocio buna bagenderete n'amang'ana amange gusio kurenda chimbebe yao egere na masikani buna abantu barenge gutwara igo nonya mbono iga bwenerete toirane naende tosoe kworokie kegorie kegeke enchireria bwenerete yagerete abantu bamanyete chimbebe yao onyoretarie chimbebe echi chiamanyire ango bantu mbare gutwara masikani amasikani garwerete se chimbebe kware kumanya ngoyo ganyokomoke kwamanya oyo gaisomoke kwamanya oyo gansokoro yao kwamanya oyo ganyogokoro kwamanya abaigane ne bas ponsi ko egitira se chinchira chiaki chia masikani bono tatiga bone ngagie twanyorire okosemi okugwakeire abantu batutukanire abana mono mustri mbali komanyanga ngakia abantu babwente bagosikwa nakie kitokurwani torole na into tosoe ko basemia iguru yebigusibu na biarenge egekogera abantu ba etereta mangana yo mba isaranste no morembe omonene na masikania manana se chinka chiabo Marieta igonkuru James nguye mogoa inche aseke umbe mirimo yane menene ngokoro indo munyagitari intentense moyo bochenu o munyakiombe kararwalire ninche nkoro ngakinkumumyo kibwango nyagitari apimwe elinde tumanye mburuire kyanyora mariogo elinda nywa bwene nturigutaka munyakiomba rwale ngana inde tumutigere bwika muminyo kinyagitari inche ngosuleka manya ngakeko bwena birale ta kunyara gukwana munyagitari inche ngokwana nere kiara bunanyeresa elindo onyora mariogo na indi ninche ngoche kia kabisa bunyura mariogo na indi naikirania buno munyagitari ateba kiara naro orae gutanywa usoko eliogo ande ngumusaba naligereria ngakia ya nyure na inde ngaki aiguete na inde onye taiguete biya na inde na muminyo kinene nyagitari buya mono asa Marieta nche nkuru kuchose binyamweya oyugomete nje nyorende kiombeke eona acha bwangu kusuti na roche nga ekia kora magendero ke kangusa nga chororo na nche nkabachoini egento kiagerete ngacha se kiombeke yaito neke ekiombeke nkebwate discipline yani nkebwata machiko uno muntu okonyorwa ngwa kure fine nande kiombeke yaito kiatwaliro basemi obonge asengenjo kinsa chiri twateba iga na itoko minyoka igoro twaikerana nande kiombeke gya tosemiri nyone ne chiombe kuna bansite gotuga bande twarore irororo twabande tunyo kubwati chimbaratero esengenjo mbabwate chimeri go round na chiguru bwawao na intuntore kemo kyawo ngo sebutore chibesa egere nande kero chibesa ichesonire na intu twagurira omuntu eng'ombe igore ndase kiombeke gito na giabere challenge ene na sabo gimabwana nje ekyangushite saguri obuya bwabo nande kerensi oburai bwa Fred Oruru omochairman nere na giagarire twaikire ga yona mutorochiga nje senda so bwenge tingo twara mange onda sabe serikali yeito na intu etorore gocharaga gaiga ntubwato bure muru asinini ntubwato bure muru bonene obure muru tubwato no bonge ntuli kunyara kuira bana sukuru asenginyo ntubwati bintu tokoni twakore kwende twanyora chibe hatoira bana sukuru twali konyora serikali etokonye etugurire chiombe tusaboti chibe hijitubwate bengi na intu batokonye tusangani ororo tokero muntu kero momemba ikirane no ubwate ng'ombe basoboti tutware ng'ombe twanyora mabere twaoni nandi na tubwate omasemi tubwende ligaiga gusomugori twanyorerange igoti mbutingo twara mange mono mbuya mono musenu Jasa Marieta nguru Wilfred Machuko menyo igana oka igondo mwana chama bwekiombe kia butotoriruma egento ndanyare gusaba well wishers batokonye asengenja abantu baito muroje ngabariga ntwenyareti bachiramo batagite gokonye kinyoro lakini ntubwatu wese irieto isaine etwataka gusaba relevant authorities buna maybe county government na relevant ministries baicheime batokonye egere abantu baito bagenderere okono koinua tutaite koinua echami ekiombeke tubwata abantu kuruchinse mawao no toni riboxero ward tubwata nyankurubogeka bari bachire gochiunga na intwe na ende batakirite abantu baita amaya
igekero tukurigireria asensemo ya magenderero tuise konyora gokonya abantu baitumba base koinuka buya egere barente ibintu biri bigoto konyanya na abana in the future generations aina aronda nyare gusaba anene mono ntubwato burimiru bwe chiombe nyore na abantu bagirigacha batutarire ibintu bitu mugondo barangi twakorire batokonya aristu guchigusira egere tunyare kobonde right track Via kigima omwanchi omulieria ekinokio ekyombegia butotori ruma CBO naboigo obokoreri bwabo ase emyaka 3 yaitire kurende omwanchi omulieria ntarachi gukora riongo kumanyibuna ekyombegia Kenya Bureau of Standards KEBS nigo kyanyare ko bakego suspend chibrandi 10 chia mafuta yechingeni kubatikana no gutaikirania ebirengo byobochenu biribiganire ase chinseme chokorendo omwanchi omulieria ninchyengo manye ase oboime wiki egocha ritukoria Jumaine korinde ngwere nilimbia mono ase bali babere bakubwatia omurubiri yakorutwa gachagete egati yabo ni Wycliffe Agura Akesha Embayaraganga atangana watubwatiti omurubiri bale no murugio ya Lois Mora naboigo last born Nathan Agura naboigo mwalimu Charles Lwanga korwa chensemo chirichi yake nguso Salam Club ni gwabwatiti omurubiri bense yo bonchereria bene naboigo Boniface Sabuke korwa chinsemo chichi ya Mitichi Kodera Homa Bay County ngobere nilimbia mono sana bali babiri na nche ase omurubiri yiga nogo semere kwane kwa bere go kwemanya amange alegende to korekana ase chichiro chito anena mono ase nsitu ya Kenya naboigo chinse chinde editorene Frida Kirubo nyora chinsemo chimitandao nabokogenda gutubwati ase nsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital naboigo ase nsemo ya YouTube nabokotonyera wetera Ndizi TV News ase nsemo ya website nabokotonyera wetera www.ndizitv.or.ke ngomwanchi mulieria kokoganiria litukuligia